già te lo do già, sei entrato a furare a dove? Casticato, ma questo lo sai, ti hanno visto brinchiando la rete, la busta ripiena di pesche, e adesso ti lancio le pietre, ma non ti nasconder nel mudrejo, in fondo al canal. Via il fuste che ho in mano, oi oi oi, oh fico, su fucile e lugario, oh che già te ne vai, già te ne vai. Beh, a che si dai Eh, no abarra así. Bene, ascoltate una cosa che vi devo dire velocemente mucho. E no che sa cosa non pizzica tan nulla. Dobbiamo produrre e imporre il prezzo del melone, della sindria e del pessico a tutta la baronia internazionale locale. Basta con il pessico e la siniscola, che non si fa che ti sparare a manos. È una cosa che non viene bene a bot. A prostaton. Bene piccinos. Itachimus como po nichelare questa nichelata che non nichela di su corazón. Una cosa che è difficile da sopportare. A che non l'anda bene piccate se canata. Un preso. Uno. Un'istumburiata cazzottos. Dos. A che non querete, un'istumburiata paletones. E a che fa che te su furbu naro una cosa. Un, dos, tres, un pasito istumburiata Maria. A su piso del melone. Tando, Pablo ha comporau de bottega tres melas. Proprio... Oh no, che concentrau. Forza, torniamo a cominciare. Pablo, il grande de scuola, si prima da comporare tres melas. Si che ne pappa d'una, canta ben da barrada, eh? Forza. Tu lischis, due. Che? Concentrau ti cherzo. E te. Ma insomma, tutto sa dire, non è che... Oimos buono. Canta ben la barra. Forza. Ah, eh, insomma. Tando, Pablo ha comporau tres melas e ha dispeso 4 euros. A cante sa mela. Forza. Tue. Ite nara. Ma una bella rottura questo Pablo a me. Ma non poteva pappare in nome suo. Tu. Vai te. Vai te ti da futte a te. Si sa pammene. Vai te. Forza. Vai te. Tando, ha leao tres melas. Una si la crava da paniri. Canta mela arbale. Forza. E cortapè, come a bottega era qualche cosa che mi serve questo sera per un minestrone, ho preso as. Piga sa patata e aumenta su pretinzano. E che è pagata? Tu, eh, caso è che sono coglione giratos, ho preso as. E che ne por frimbare in cillire caposo a chirro stumburiata fusilata, ho preso as. Eh, va tranquillo, va tranquillo. Ah, non se andando che cosa cosa. Boh, a prelevare. Sa balla su fuoco si spetto io. Socrata ti bastate. O fra, xa que estamos postos de bloco. Ponis os carabineros e spizzalo le patate.